Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam keberkatan ya. Salam daripada 3M Auto Workshop, Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Penggambaran kali ini dibuat di cawangan pertama di 3M Auto Workshop, Alam Mesra. Kita ada dua cawangan, yaitu satu cawangan di 3M Auto Workshop Tuaran yang kita baru buka 4 bulan kah, tidak silap saya. Jadi alhamdulillah penggambaran hari ini kita berkongsi tentang masalah gearbox, di mana masalah kereta ini adalah gear ratio malfunction juga, lebih kurang P0730 kalau tidak salah saya, dia punya code lah ya, yaitu gear ratio malfunction. Kereta Beza 1.3 auto yang ada ASSE, yaitu auto start stop engine, yang mana kita tekan brake dia pandai mati sendiri, lepas brake dia jalan lagi. Dia ada itulah sistem. Kira full spec juga lah ini Beza. Dan Beza ini diguna untuk e-hailing ya. Dan aduan dia kereta ini macam mana orang cakap apa? Dia rasa berat pada mula-mula jalan. Jadi untuk membahas lebih lanjut, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu diberkati dan dimulakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang kita mau cerita sekarang adalah kita mau tahu satu fault code-nya, yang kedua simptomnya, dan yang ketiga apa yang terjadi setelah kita buka, kita barai overhaul tersebut. Oke, jadi mungkin kameramen kita ke sini dulu untuk kita tengok apakah fault code ya. So kita tengok fault code yang keluar dari sini adalah dia keluar perkataan ni lah, P0730. Oke, gear ratio malfunction. Tidak tahu kamera nampak ya. Oke, maksudnya di sini kalau kita tengok gear ratio banyak berlaku masalah dari segi pertukaran gear itu sendiri. Maknanya mungkin gear itu terlampau lambat ataupun gear itu bertukar tidak mengikut arahan ataupun apa yang kena set di dalam TCU. TCU ini namanya transmission control unit. Jadi kita tengok apa simptom yang kedua. Itu fault code sahaja. Kita tengok ini. Ini dia. Kita tengok dia punya data stream Tengok ni dia punya D masuk GD, ada juga sentap lah. R pun tiada. Okey juga, saya rasa apa-apa. Okey, sekarang kalau tengok data stream sini, perhatikan perkataan gear ratio. Gear 1 starting jalan. Okey. Dulu, tengok macam mana Gear dia punya gear position tengok. Gear 1 sekarang. Terus gear 3 dengan 4. Tiada duanya. Terus dia gear 1 pergi terus G3 ni. Gear 1, 3 dan 4. Itu pun dia sentap lah. Dan sentap lah. Terus G3. Berat dan sentap. Okey, kita ulang balik ya. Kita ulang balik, kita tengok pertukaran gear dia. Kita mula-mula. Dia gear 1 lah. Jalan dulu. Tengok macam mana dia punya setting dia. Sepatutnya 1 pergi 2, anda ada di gear 2 nya, hilang ni kereta ditelan jin. Itu gear 3. Terus dia gear 1 pergi terus pergi 3 ni bang. Dia rasa berat. Itu pun dia sentap lah. Okey, jadi Terus pergi 3. kalau tengok dia punya pertukaran gear 2 tu macam tiada lah bagi saya. Ya? Tiada. 1, 3. Jadi yang kita mau kongsi sekarang ini perkataan P0730 kah? Saya pun tidak tahu dia punya ni, siapa nombor ni kadang-kadang tidak ingat tadi. P0730, yaitu gear ratio malfunction. Gear ratio malfunction ni terlalu general. Mungkin berlaku kebocoran di direct drum, mungkin berlaku masalah di torque converter yang tidak apa orang bilang tidak synchronize dengan impeller dengan turbine. Mungkin ada masalah di sana. Mungkin juga berlaku pressure leak di bagian ring O-ring ataupun di bagian piston seal. Juga mungkin berlaku kebocoran pressure leak di kawasan-kawasan body valve ataupun boleh juga terjadi di solenoid body valve tadi. So ini adalah simptom-simptom yang mana semua perkataan itu lebih general. Yaitu kita tidak boleh salahkan mungkin body valve, mungkin juga torque converter, mungkin juga direct drum, mungkin juga pressure leak. Jadi pressure leak ini banyak berlaku di kereta-kereta yang sudah agak kita guna terlalu drastik ataupun agak kasar. Ataupun mungkin kereta ini diguna untuk kegunaan yang istilahnya seperti e-hailing, di mana kereta tidak pandai berehat. Sebab gearbox ni dia ada sistem cooler dia.
Dan cooler ni fungsinya menyejukkan minyak yang diguna ketika proses pengoperasian di gear 1, 2, 3 dan reverse. Jadi benda ini menghasilkan haba. Haba itu disejukkan menggunakan oil cooler gearbox. Jadi masalah dia sekarang ada dua. P0730 adakah memang masalah sensor saja ataupun masalah wiring ataupun masalah solenoid ataupun masalah mechanical. Jadi setelah kita buat pengamatan dan kita cek sensor tiada isu. Kabel pun tiada isu sebab kereta ni masih baru. Tapi tidaklah jaminan, tapi kita cek sahaja sistem wiring tadi. Jadi wiring tiada isu, sensor tiada isu, jadi kesimpulannya satu saja, TCU pun tiada isu. So yang isunya adalah mechanical problem. Dan bila kita buka, memang minyak dia walaupun dia sudah pernah tukar orang ini memang masih hitam, ya. Dan kita akan menyelusuri bagaimana synchronizingnya, kerja-kerja daripada sistem sensor, wiring sehingga mechanicalnya ni. Jadi kita ambil pendekatan murah dulu, iaitu kita cek sensornya dengan wiringnya. Kita tengok tiada yang wire tercabut, sensor pun bekerja dengan baik dengan kita mengukur resisten dia. Resisten sensor di resisten maknanya diukur dalam unit ohm. Makin tinggi nilai resisten, makin tidak bagus tu kereta tu. Jadi sekarang resisten kita sudah tengok sensornya pun okey jugalah. Cuma body warp adalah suspeknya. Yang kedua mungkin berlaku torque converter yang tidak synchronize dengan impeller dengan turbine. Dan juga berlaku masalah mechanical di dalam, iaitu mungkin piston seal, mungkin juga direct drum, mungkin juga one way bearing dan juga sebagainya. Dan juga mungkin planetary gear set sendiri. Jadi kita akan ke sana untuk tengok sebenarnya kenapa berlakunya pertukaran gear itu tidak shifting kepada yang sepatutnya. Sentap dan juga pertukaran gear 2 tidak nampak. Tidak nampak gear 2. Ya tidak, dia rasa berat. Ya macam seolah-olah kita masuk manual ni gear 3. Patutnya kita masuk gear 1. Ya, tapi dia terus masuk ke gear 3, tiada gear 2-nya. Okey. Jadi mungkin kamera boleh hold dulu untuk kita ke sana. Okey, assalamualaikum. Jadi hari ini kita sudah barai. Okey, kita sekarang berada di bahagian pembedahan ataupun bilik pembedahan yang agak sederhana. Kita jangan tengok biliknya, kita tengok hasilnya lah. InsyaAllah. Okey, sekarang kita buka. So, apa simptom yang paling mengejutkan kita? Kita ambil dulu yang simple-simple. Okey, kita mulai daripada sini. Kita mulai daripada bahagian direct drum dan juga oil pump. Okey, kalau kita nampak di sini, kita nampak oil pumpnya. Ini ada oil pump, fungsinya adalah menyedot ataupun memberi bilang orang pump lah, ataupun pompa, orang istilah Indonesia mengasih pompa dia tekanan ke bahagian komponen-komponen elektrik, bahagian oil pump. Kalau oil pump dia tiada calar bahagian conrod dia juga sini, kita tengok tembaga dia okey. Kalau ada calar ni kita kena ganti dan ataupun kita akan cek. Setakat ni oil pump jarang ada isu. Okey, seterusnya kita tengok bahagian piston dia. Getah dia tiada juga yang koyak, cuma ada yang keras lah. Begitu, ada yang keras. So kita tengok planetary gear set dia. Okey, kita tengok drum-drumnya semua okey. Alright. Dia punya sun gear dan juga ni semua okey. Tiada juga yang cibe ataupun bahasa Sabah dia cibe ya. Bahasa dia rompong lah. Rompong kan? Dia tiada giginya, semua giginya cantik lah. Maksudnya tiada yang rompong. Jadi ini gigi sangat penting sebab dia ni mewakili sun gear 1, 2. Ya, okey. Jadi sekarang mangkuk-mangkuk pun tiada yang calar, bearing pun tiada ni. Cuma masalahnya kita tengok yang lain tiada juga isu. Tiada. Jadi ini jarang isu untuk kereta Beza, Myvi dan juga kereta-kereta lain. Jarang isu bahagian drum dia. Selalu ada isu. Okey, kita akan cek dulu satu-satu bahagian piston seal, selalunya koyak. Okey, kita tengok bahagian seal-sealnya dulu piston seal-nya. Alright. Okey, tiada juga yang luka di sini, kadang ada koyak di sini. Sini tiada juga, cuma dia ada yang keras. Dan kita tengok bahagian kelasnya. Okey, kita tengok bahagian clutch. Okey, kelasnya cuma masih ada juga giginya. Ini kelas namanya. Ini kelas steel. Yang ini kelas steel. Ini kelas pad. Yang ini kelas steel dia. Kita tengok ada yang masih ada yang sudah haus. So ini namanya kelas pad. Kelas pad dengan kelas steelnya masih okey, cuma kelasnya kita akan ganti juga, ada yang sudah mau haus ya. Dan seterusnya kita tengok clutch bahagian reverse. Ini forward clutch. Namanya ini reverse clutch. Dia hanya kelasnya 2 keping saja. 1, 2. Tengok reverse-nya. Sebab itulah jangan kita main reverse selalu. Okey, reverse-nya ni macam mau hancur sudah kelasnya, kita tengok ya. Bukanlah hancur apalah, dia reput-reput Kita tengok dia macam mana, dia tidak berapa anulah sudah. Dia mungkin faktor usia ataupun sistem cooler dia ada masalah. Dia ada macam istilahnya apa ya? Istilahnya dia macam mau haus sudahlah gitu. Okey, dia macam terlalu kepanasan ya. Tengok. Mungkin kereta ni memang biasalah kalau diguna untuk e-hailing, dia agak
berisiko aja kalau kita tidak jaga minyak lagi. Oke, dia punya kelas steel untuk nih oke semua, tiada juga yang cara boleh pakai balik. Tapi kelas pet ini mesti wajib diganti ya. Oke, bahagian ice cream untuk gear 4-nya apa semua? Ice cream kita tengok fiber o-ring macam oke juga. So sekarang kita tengok apa masalah kereta ini sampai tidak boleh pertukaran gear 2-nya itu ada juga, cuma gear 2-nya tidak berapa nih. So apa yang kita nampak? Kita bagian direct drum. Kita tengok bagian direct drum dia ada 2 lapis. Ini direct drum begini. Kita tengok bagian direct drum makan Nih, teruk. Ini tengok kameramen boleh nampak teruk. Tapi yang lagi teruk dia direct drum yang bagian luar untuk reverse drumnya ini ada 2 lapis nih. Kita tengok bagian sini. Mungkin kameramen boleh nampak ya. Ini memang betul-betul calar sangkut kuku Nih. Dia sepatutnya dia akan berlaku pressure leak di sini bila dia calar di sini. So kalau kita nampak di atas dia halus, kameramen boleh nampak cahaya ya. Sini halus, di bawah nih kasar dan tersangkut kuku. Apakah masalahnya jika dia calar seperti ini akan berlakunya pressure leak? Jadi bila berlaku pressure leak, bila minyak ini akan tolak, dia akan naik begini. Nah gitu. Nah jadi ini reverse clutch, dia duduk ini macam. Saya kasih kelas sejalan ya. Ini kelas saya letak begini. Bila ada berlaku minyak itu tolak, dia akan tolak seperti ini. Nah, tapi bila macam mana dia mau tolak kalau berlaku calar di kawasan sini? Sebab ada 2 lubang sini. Kalau kita perasan, yang tolak ini ada lubang untuk forward. Lubang di bawah adalah untuk reverse clutch. Kalau kita tengok saya kasih keluar, ini adalah lubang nih. Nampak lubang nih? Lubang kecil, kameramen nampak tak lubang kecil itu? Nampak tak lubang nih, lubang. Oke? Lubang ya? Nampak kan? Siapa tak nampak bila Piramli jauh jodohnya ya. Oke, getahnya pun kita akan ganti. Walaupun dia ada getah di sini, masalah dia walaupun getah ini o-ring untuk dia tekan nih supaya ingat semua pergerakan minyak dari lubang sini. Coba tengok lubang nih, lubang reverse dan yang depan ini adalah forward. Semua calar nih nampak. Bila dia tekan di sini dan sudah calar di sini, calar lagi di dalam, apa akan jadi? Macam mana dia mau tolak dalam keadaan pressure leak? Dia mau tolak seperti ini. Bagaimana dia mau tolak? Walaupun o-ring itu getah di sini nampak getah hitam nih. Walaupun getah ini tebal, hidup, elastik, tapi kalau berlaku kebocoran disebabkan calar seperti ini, itu akan mengganggu sistem pertukaran gear. So dia calar. Sepatutnya yang normal dia tidak boleh calar seperti ini. Yang menghairankan sebelah sini calar, sebelah sini halus mulus. Makanya berlaku masalah dari segi pergerakan. Dia makan sudah bodinya. Bila dia makan bodinya, walaupun getah ini ada tepek di sini, getah yang ini tadi, nampak getah nih? Getah hitam nih, nampak kameramen? Getah nih untuk menahan supaya minyak itu tidak leak. Tapi macam mana dia mau tidak leak kalau dia makan seperti ini? Pasti akan leak. Kalau leak, macam mana dia mau tolak? Sila-sila hari bulan nih kereta tidak akan boleh reverse. Sebab yang rosak sekarang reverse-nya pun ada masalah sudah ini. Nah nih, macam mana dia tolak ini besi macam ni? Macam mana dia mau tolak kalau berlaku kerosakan di sini? Nah sudah ini. Nih, jadi itu simptom yang kita jumpa dari drum lapisan luar dan dari drum lapisan dalam yang mana calar. Dan seterusnya kita tengok simptom yang pertama yang kita jumpa adalah bahagian planetary gear set. Oke, untuk kita tengok status dia, tengok dulu mangkoknya. Kita tengok ini kereta mangkok ayunnya, kita tengok ini dia punya crankcase. Kita tengok bagaimana kotornya sistem besi-besinya di dalam nih. Oke, ini menunjukkan berlaku kehausan di dalam clutch pad. Clutch pad ataupun clutch steel yang terkikis. Oke, benda ini terkikis disebabkan berlakunya pressure leak. Ini adalah habuk-habuk besi. Oke, injin yang bagus dia tidak boleh ada habuk besi seperti ini. Habuk besi ini terhasil daripada geseran di sini. Ini besi. Ini besi saya kasih tahu, ini besi. Ini contoh ini besi. Bila dia tekan clutch, dia tidak boleh tekan sipi-sipi seperti ini. Dia kena pap. Dia tidak boleh tekan sipi-sipi. Dia kalau dia tekan sipi-sipi dia akan jadi slide. Jadi serpihan ini akan jadi habuk-habuk besi seperti ini. Jadi bila kita buka gearbox, kita nampak, kita mau tahu itu gearbox oke enggak oke, kita nampak ini saja dia punya magnet nih. Nih. Oke, kita nampak ini magnet nih. Bagaimana teruknya ini minyak gearbox Anda? Dari sini pun kau boleh tahu. Sedangkan saya rasa orang ini pernah servis sudah ini. Ini habuk-habuk besi datang daripada mana? Geseran daripada permukaan kelas dengan steel dan juga komponen-komponen besi yang tidak dijaga minyak. Ini adalah sebab tidak dijaga minyak sahaja. Minyak gearbox tidak dijaga dengan baik. Jadi habuk besi ini tidak mungkin dia tiba-tiba muncul di dalam gearbox. Dia mesti ada sebab kenapa ada habuk besi. Habuk besi ini kan besi. Ini kan clutch. Dibuat daripada fiber dan juga campuran nih. Semua nih kan. Dia akan bergeser. Geseran inilah yang akan menghasilkan habuk besi. So, apa kaitannya dengan pertukaran gear? Ingat, setiap gear yang kita tukar-tukar nih, mangkok-mangkok ayun semua nih, ini adalah, dia akan berpusing 24 jam. Ini berpusing, ini berpusing. Oke? Ini pun berpusing, ini berpusing.
pemusingan semuanya ini dipengaruhi bergantung kepada tekanan minyak tadi untuk menahan ini clutch. Tapi kalau clutch itu ditolak tidak berapa rapat, dia akan menghasilkan kikisan. Kikisan itulah yang menghasilkan habuk-habuk besi. Dan apa kaitannya dengan P0730, gear ratio malfunction? Maksudnya pertukaran gear itu gagal. TCU sudah arahkan gear 3, dia pergi gear 2 ataupun gear 3 tapi sensor input sudah baca. Kenapa aku suruh kau gear 2? Ini adalah pertukaran gear ya. Di sini 1 2 3 nih ada lock up solenoid, gear 1, gear 2 ini 2 solenoid. Lock up solenoid 1, 2 solenoid ini mempengaruhi gear 1 hingga gear 4 di sini. Jadi masalahnya sekarang ini sudah arahkan untuk minyak sampai ke sini. Tapi masalahnya sekarang berlakunya pressure leak di kawasan direct drum dan juga mangkuk-mangkuk ayun yang lain di sini. Mungkin misalkan ada kebocoran di seal ataupun ada kebocoran di bagian seal yang getah lah ataupun o-ring dia. So kita nampak di sini kelemahan yang pertama adalah berlaku kesilapan dari segi tidak menukar minyak gearbox mengikut kilometer. Ingat, kereta auto memang dia mudah, memang dia menyenangkan kita, tetapi risikonya adalah kalau kita tidak jaga minyak hitam, dia akan jadi barai seperti mana yang aku buka aku bagi tengok sekarang ni lah, yang saya bagi nampak sekarang ni. Oke, sekarang isunya bahagian status gearbox kita sudah nampak daripada magnet. Kedua, kita tengok bahagian gigi-gigi differential, kita tengok idle gear pun tiada isu, tiada juga cipet-cipet lah. So kita ada jumpa juga ada yang rompong kan. Oke, gigi-gigi ni oke, tiada isu juga. Oke. Jadi tiada isu. Jadi kita sekarang ini kita akan final gear oke, tiada pecah. So kita akan beralih ke bahagian planetary gear set. Oke, planetary gear set ini adalah planetary gear set. Ini namanya pinion gear. Tengok tiada juga pecah ya. Kita kena cek satu-satu ya, pasal takut nanti kita overhaul ganti kit, rupanya ada yang rompong di dalam. Nanti bising lagi customer, kenapa lagi masih ada rompong-rompongnya, ini ada bunyi-bunyi. Rupanya masalah di bahagian planetary gear set. Tapi alhamdulillah planetary gear set tidak ada yang pecah, jarang. Dan dia punya one way bearing. One way bearing ini mananya dia boleh satu halas ya, kau tidak boleh bawa di sana. Dia macam bubu lah, ikan boleh masuk tapi ikan tidak boleh keluar. Dia boleh jalan satu arah saja. Ini yang menentukan dia boleh reverse ke tidak reverse, sebenarnya dia tahan. Oke, jadi di sini kita tengok semuanya oke ya. Planetary gear setnya oke, one way bearing pun tiada yang cipek di sini. Ini one way bearing namanya. One way bearing. Jadi dia boleh satu halas saja. Ini barang kalau rosak pun tidak ada reverse, dia maju saja terus. Pun tidak boleh juga. Kalau dia rosak. Jadi kita cek satu-satu gigi oke. Ini pinion gear. Yang ini namanya planet carrier di depan nih. Dan semua oke untuk bagian ini. Jadi kita yang oke-oke tidak kita bahas panjang-panjang lah. Yang kita mau bahas sekarang kenapa kereta itu keluar fault code P0730 yaitu gear ratio malfunction. Maksudnya pertukaran gear ini tidak ikut apa yang diarahkan oleh TCU. TCU suruh tukar gear 3, kenapa? Bacaannya macam gear 2, berat. Jadi bila keluar code yang dibaca oleh input sensor. Oke, input sensor sini ya. Saya baca dulu. Oke, kita ambil nih sensor. Oke, sensor nih ada 2. Dia baca input. Oke, kameramen sini. Oke, yang duduk di sini disebut input sensor. Dia membaca. Sorry. Ini input sensor sini. Yang berdepan dengan lubang ini disebut input sensor. Di belakang dekat differential ini disebut output sensor. Input membaca data turbine yang ini. Nih, kameramen ke sebelah sini. Sebelah sini ya. Oke, dia baca begini ya. Nampak lekuk-lekuk ini? Dia akan baca itu sensor itu di sini. Oke, input ini akan dihantar ke TCU. TCU akan tahu berapa laju sudah turbine ini. Dan setelah dia keluar, dia kasih tahu, oke, gear 3 kau, gear 3 kau. Oke, gear 3 sudah. Tapi keluar di output dia bilang, macam gear 2 ini. Slow. Keluarlah fault code P0730. Ada masalah kau ini. Lain disuruh kau, lain juga kau bikin. Maksudnya begitu kalau orang pandai bercakap ya. Jadi input sensor ini sudah diprogram. Berapa kelajuan turbine, patutnya output dia kena hasilkan balik ke TCU, dia kena sama bacaan yang sudah diset dalam kepala otak TCU itu. Tapi masalahnya lain disuruh, lain hasilnya di sini. Berlakulah perkataan P0730. Maknanya turbine punya bacaan dengan output tidak selari. Oke? Paham ya? Jadi maksudnya input sensor sangat main peranan. Jadi kenapa berlaku tidak selari? Mungkin berlaku masalah kebocoran di sini. Mungkin berlaku kebocoran di kelasnya itu dia ada haus. Mungkin juga o-ringnya masalah. Mungkin juga piston sealnya koyak. So semua ini mempengaruhi perkataan P0730 ataupun torque converternya itu tidak menghantar power dengan baik.
Oke, seterusnya kita akan masuk yang terakhir, bukan terakhir lah ya. Keempat terakhir kan nih. Oke, kita tengok bahagian body valve. Boleh tak body valve nih mempengaruhi perkataan P07? Boleh. Sebab pertukaran gear 1, gear 2, gear 3 di sini. Kalau hidup ini, mati ini, gear 2. Contoh. Yang ini lock up solenoid contohnya. Dia berfungsi ketika gear 3 dan gear 4 sahaja, di mana dia lock up solenoid. Lock up ini fungsinya dia akan grip turbine dengan impeller 1:1, engine 1, gearbox kena putar 1. Itu maksudnya lock up solenoid. Nanti kita bahas. Jadi sekarang kita tengok solenoidnya, mungkin kita akan tes ini satu-satu, mungkin juga boleh jadi masalah ya. Mungkin juga boleh jadi masalah ini solenoid dia, sebab pertukaran gearnya tidak cantik dan juga mungkin tidak ditukar, bergantung kepada ohm ataupun resisten yang kita dapat nanti. Untuk part 1 ini kita akan melihat punca masalah P0730, gear ratio malfunction. Oke, sekarang kita tengok. Oke, untuk body valve ini kita belum buka lagi. Kita dia tengok kotor sialah, tengok kameramen, kotor hitam. Ini memang orangnya ini tidak jaga minyak gearboxnya. Ya, pokoknya kalau tidak jaga minyak gearbox, jawabannya overhaul. Jadi kena jagalah minyak ini ya. Minyak ini umpama darah kita. Kalau darah kita bersih, organ lain pun jadi bersih. Selalunya masalah untuk Exia, Beza selalunya masalah di sini juga, yaitu masalah gear ratio malfunction, pertukaran gear ini yang 3 solenoid tidak berfungsi dengan baik, ataupun berlaku masalah alur-alur, ataupun orang bilang sarang semutnya ada yang sudah tidak bagus. Jadi kita akan buka, kita akan cek dulu servis. Kalau kita sudah servis masih juga memang body valve ini kena ganti satu set ya. Oke, kita menjurus seterusnya di bahagian hardness. Hardnessnya kita tengok kabel dia pun macam tiada isu juga. Kadang-kadang pertukaran gear juga boleh jadi masalah disebabkan oleh reputnya hardness nih. Sebab ini adalah jembatan menuju ke TCU. Oke, macam kita lah mau melintas pergi jembatan tanpa rulian, kita beli pekan tanpa rulian, kita melalui jembatan. Ini jembatan dia. Kalau ada klip-klipnya yang ada sambung dengan solenoid nih, klipnya seperti ini tidak bersambung, contohnya dia reput kan, boleh juga tidak berlaku pertukaran gear dengan bagus, gara-gara reput saja. Tapi sekarang ini mana ada reput, betul, cantik, molek kan, ya, betul tak, tiada yang pecah. Kan kadang-kadang kita tengok reput di sini, kenapa gear tidak bagus tak semestinya kita overhaul, kita cek wiring. Jadi kita cek wiring semua oke, tiada juga yang di sini ada bengkok pin-pinnya apa nih. Ini adalah berhubung dengan TCU, ini pergi TCU ya, dia mau tahu berapa panasnya sejuknya. Oke, azan kah? Oke, kita hold dulu azan. Oke, assalamualaikum. Tadi azan ya, kita hold tadi. Oke, jadi sekarang nih tiada isu bilang kabel lah tidak rapat, pinnya ada bengkok lah, sensornya rosak lah, kepalanya ini rosak lah. Ini betul. Siapa yang mengatakan kalau kabel masalah, pertukaran gear pun masalah, itu betul. Tapi isunya sekarang kita sudah cek semua yang murah-murah ini. Jadi sudah kita cek bagian hardnessnya, kabel tiada juga pecah. So sekarang kita ke sini, kita tengok oil coolernya pun orangnya baru tukar. Oke, boleh tak oil cooler ini mempengaruhi shifting dia? Oil cooler ini fungsinya dia sejukkan. Oke, yang war besar ini adalah air, yang kecil ini adalah minyak. So di dalam ini ada lingkaran, disejukkan oleh air menggunakan air radiator tuh. Dia pusing itu air untuk sejukkan ini minyak gearbox. Ini minyak gearbox 2, air ini 2. Satu masuk, satu keluar. Sama juga minyak, satu masuk, satu keluar. Oke? Jadi sekarang ini, boleh tak kalau oilnya jadi masalah? Boleh, tapi benda ini kan baru. Kita cerita function dia saja. Boleh tak slip? Boleh, kalau terlampau panas tuh heat, dia akan slip itu clutch sebab terlampau panas tuh minyak. Tapi isunya sekarang, ini kan baru ganti. Oke, jadi setakat ini kita dia boleh salahkan lah oil pump, setakat oil pump pula. Oil cooler ini penyejuk. Cuma kelemahannya Beza, Exia, dan Maybe yang baru punya tuh, dia menggunakan aluminium, risikonya air akan bercampur dengan minyak itu tinggi. Sebab itu setiap 100.000 tukar ini barang. Daripada dia bercampur dengan minyak, dengan air akan jadi putih susu dan akhirnya overhaul juga. Walaupun yang komponen tadi tidak rosak. Tapi bila dia bercampur dengan air, sebab minyak dengan air ada di dalam. Dia boleh bersama, dia boleh berjiran sahaja, tidak boleh bersama. Maksudnya begitu, dia jiran. Di dalam ini dia ada air, ada minyak. Jadi kalau dia bercampur masalah. Oke, jadi oil cooler tiada isu di sini. Oil coolernya baru ganti. So inhibitor switch-nya kita simpan balik. Inhibitor switch pun tiada masalah. Boleh tak sentap? Sentap boleh jadi di sini. Kalau ada pin rosak, ini. Tapi ini jarang Kereta-kereta Beza, kereta baru jarang masalah sensor, wiring sebab dia masih baru. Oke, soalan sekarang seterusnya kita tengok differential. Ini yang bersambung dengan drive shaft. Ini pergi drive shaft kita nih. Nampak nih? Tiada juga yang cibet, tiada juga yang luka ya. Kita tengok di sini drive shaft sebelah kiri, contoh ini kanan contohnya. Kadang-kadang dia boleh pasal sentap itu tiada lah, tapi kalau dia bising
Macam ini. Ini tiadalah. Bunyi sikit saja. Nih. Ini bunyi bearing pun oke. Oke, untuk differential dia oke. So, apakah lagi masalahnya nih kereta yang sangat mengejutkan kita? Ya, ini front housing namanya. Oke, yang mengejutkan kita ini. Banyak-banyak gearbox saya jumpa. Inilah merupakan kereta pertama yang dia punya tokon botol teruk begini. Yang diganti 1 biji. Ya, namanya yang dia punya tidak boleh diservis. Selalunya kita servis. Jadi sekarang ini kita tengok tokon botolnya. Boleh tak tokon botol ini mempengaruhi gear ratio tadi? Boleh. Sebab puncak tenaga, permulaan segala tenaga nih daripada oil pump, pertukaran gear 1, kan gear 2, gear 3, dan gear 4 bermula dari sini. Tokon botol ini bersambung dengan enjin. Contohnya ini. Oke, ini enjin. Nampak nih? Sambung ini flywheel. Di sini adalah dia punya impeller. Impeller ni akan dia berpusing serentak begini, betul? Enjin berpusing, dia pun ikut berpusing. Oke, masalahnya sekarang kereta ini bukan masalah pusing tak pusingnya. Masalahnya sekarang kita buka. Setelah kita bawa pergi engineering, nah ini kita hasilnya. Kita nampak apa yang kita nampak di sini di impellernya, tengok. Ini tajam lah, takut tangan ini nampak nih. Habis semua dia makan bodinya. Siapa yang makan bodinya nih? Turbine makan impeller. Oke, ini namanya turbine. Ini namanya impeller. Hantar tenaga ke turbine. Dia duduk ini macam. Ini namanya impeller. Ini namanya stator untuk mengarahkan satu saja minyak dia di sini. Oke. Lepas itu ini namanya turbine. Yang turbine. Yang di belakang lagi ini disebut damper ataupun orang bilang lock up solenoid. Yang ini lock up clutch, inilah lock up clutch. Ini belakang dia ya. Saya buka dulu. Oke. Ini namanya turbine. Jadi turbine ini bersambung dengan input shaft. Oke, ini macam. Saya tutup dulu Ini tutup begini. Nampak? Jadi itu shaft dimasuk daripada sini, tenaga ini akan dihantar ke sini. Nampak? Alright, tengok nampak di sebelah sini. Jadi bila dia tenaga minyak dia dari sini, daripada impeller hantar ke turbine, turbine berpusing, otomatis di depan ini input shaft pun berpusing. Tengok kameramen sini. Ini input shaft dia berpusing. Nah, bila dia berpusing, itulah yang akan memusingkan pertukaran gear 1, 2, 3 di sini permulaan segala tenaga. Tenaga enjin sebelah kanan saya dihantar menggunakan torque converter. Di dalam torque converter ada 5 komponen, impeller, stator, turbine, damper, dan juga housing belakang dia nih. Dan juga ada dia punya nih. So, apakah masalah sekarang kereta nih? Masalahnya turbine dia makan impeller. Oke, kita cabut dulu. Oke. Tengok impeller dia. Tengok. Ini stator. Oke, kita kasih keluar dulu di stator ya. Bukan starter, stator. S-T-A-T-O-R, stator. Oke, di sini dia. Masalahnya sekarang berlaku masalah di sini. Nih dia makan nih. Dia makan badannya sendiri. Di sini dia makan badannya. Nih kesan dia, nampak? Haus. Dia nih haus sudah. Bukan haus mau minum air Nih habis. Dia makan bodinya, nampak? Makan bodi. Makan bodi semua nih. Cipek sudah dia nih. Hancur. Nih, hancur sudah semua. Kenapa boleh hancur? Di sini yang kita jadi persoalan. Di sini kita jadi persoalan. Kenapa kereta yang menggunakan auto start stop engine selalu menghadapi masalah torque converter makan bodi dia. Nih nampak? Habis. Dia makan semua bodi dia. Tengok habis. Jadi puncanya yang kita detect ini habis. Puncanya yang kita detect adalah masalah auto start stop engine, ASSE. So mungkin orang awam tidak tahu mana itu ASSE. Jom kita sini. Kira-kira. Oke. Sekarang ini namanya push start button. Kita tidak pertikaikan yang ini ya. Kereta baru semua ada push start button. Ini tidak ada isu. Yang jadi isu ini. Ini. Ketika kita tidak off-kan, sebab bila kita tidak off-kan, dia akan sentiasa on itu auto start. Auto start nih, bila kita break, lampu trafik dia mati engine. Lepas itu dia on. Lepas itu dia mati. So kenapa? Apa kaitannya dengan torque converter? Oke, ketika kita masuk di contoh ini sekarang. Tidak boleh lah. Kita masuk di contoh Di sini kameramen. Sini di, kita contoh masuk di. Ada nggak di sini tulis? Ada tulis di. Hilang sudah dia punya tangan. Oke, keluar di. Kalau ikut normal, kita lepas break, dia akan hidup lagi. Betul? Kita tekan lagi, hidup lagi. Apa kaitannya dengan torque converter? Ketika kita masuk di, input shaft tengah bersambung dengan turbine. Bila turbine itu, kan, dia bekerja keras secara 24 jam.
lepas tenaga. Jadi turbin akan bekerja keras untuk bagi tenaga ke bagian input shaft. Impeller bagi tekanan hidrolik, minyak ke bagian turbin. Belum sempat lagi tu minyak masuk bilang orang sekata, kita sudah paksa itu turbin bekerja dengan kuat. Sebab di itu banyak turbin tengah paksa input shaft bekerja. Jadi apa jadi? Turbin akan jadi mangsa. Sebetulnya kalau kereta normal bawa pergi N, okay, baru pergi N baru kita start, ataupun P baru boleh start. Tapi ini pergi D pun dia boleh start menggunakan teknologi auto start engine modul. Dalamnya ada modulnya lagi. Lain modul push start button, lain juga modulnya nanti. Ada yang gabung. Yang ada engine start tapi tiada auto start ni dia okey. Tapi kalau yang ada dia gabung, kadang-kadang ada juga dia pisahkan modul, bergantung. Tapi yang isunya yang kita mau cerita, bagaimana torque converter boleh pecah, boleh makan, boleh jadi rosak disebabkan oleh berlaku tekanan secara mendadak. Secara mendadak dan kerap kali. Bayangkan daripada Indah Permai ke Kota Kinabalu, mungkin selama ini kita tidak ada ini, 2 kali start se-engine, betul? Pergi kerja 1 kali, balik kerja kita start 2 kali sahaja. Tapi bila ada ini barang, mungkin sampai 15 kali. Kalau ada jam, ada juga lampu trafik, jam lagi, mati lagi. Jadi berapa kali dia mau menanggung beban tu torque converter. Dalam keadaan D, kalau dia pergi N dulu, sempat lagi naik, pergi rilis kejap, sudah dia rilis, baru dia masuk dia grip, maksudnya tekanan minyak tu sebati, beban tu tidak ditanggung sepenuhnya 100% secara berterusan. Memanglah lock up tu perlu turbin, sebab kalau ada turbin tak akan jalan di kereta. Isunya sekarang secara berterusan beban tu ditanggung berulang-ulang kali. Start, stop, mati lagi, start, stop. Jadi ini akan memberi beban kepada torque converter tadi. Jadi saja saya kepada mereka yang ada button ini untuk kereta beza, untuk kereta mewah tidak apa. Macam MERS itu tidak apa, dia ada satu teknologi dia yang boleh kabel lagi. Ya, tapi untuk kereta kita yang bilang orang golongan B40, kalau boleh offkan sahaja sistem auto start engine ni. Tak payahlah kita mau kasih on dia. Bila kita rasa mungkin jam itu sampai 1,5 jam, mungkin okey lah. Tapi masalahnya sekarang di dalamnya tidak sampai 5 second mati lagi. Sampai lagi 5 second mati lagi. Sepatutnya kalau tidak sampai 30 second janganlah kau mati-mati bah. Lebih kau 30 second baru kau mati. Sebab bila kau terlampau banyak main tu, bateri rosak, starter cepat rosak, apalagi engine bekerja lebih. Saya pun tidak nampak di mana jimatnya ini minyak. Jadi saya bukan condemn ini auto start ya, tetapi dia ada kelebihan. Saya ada buat video saya sebelum ini, 7 keburukan, 3 kelebihan dia. Kelebihannya yang nampak adalah untuk mesra alam saja, supaya karbon monoksida itu tidak keluar di exhaust. Sebab kerajaan setahu saya seluruh dunia, setahu saya, kita mau mesra alam. Karbon monoksida terlampau banyak menyebabkan lapisan ozon itu tipis. So, orang cipta ini supaya kasih mati lah itu enjin tak juga berjalan kereta. Tapi itu kelebihannya 1, keburukannya 7. Kepada pihak pengguna. Ya, alternator masalah, gearbox masalah, bateri masalah, minyak pun tidak jimat juga saya rasa. Jadi itu antara kaitan dengan torque converter. Di mana dalam keadaan D, mula-mula jalan, RPM akan naik sedikit. Jadi beban itu ditanggung sepenuhnya oleh torque converter. Dalam torque converter kita ini bukan torque converter heavy duty macam kereta-kereta Eropa, kereta-kereta luar negara ya. Jadi kita akan ke sana lagi. Oke, hold dulu. Alright, kita sudah kembali ke meja pembedahan. Jadi setakat ini yang teruk adalah bahagian memang tak boleh diselamatkan. Ya, yaitu bahagian ini semua. Di sini pun makan tuh bearingnya, tengok nih. Habis. Ini makan semua. Nih. Tiada harapan sudah. Habis sudah bearingnya dimakan semua, dikikisnya semuanya. Ini pun dikikis, ini pun dikikis. Impeller dikikis, turbin pun dikikis. Demper macam mana? Demper kelasnya tetap jadi ganti. Patutnya kalau kita servis ini kita akan tukar, tapi tidak ada gunanya nih kalau ini sudah begini. Makanya kita ambil cadangan untuk tukar. Oke. Housing luar dia ini, ini pun makan juga. Oke. One way bearingnya pun tidak berapa bagus sudah, macam bukan sudah one way bearing. Tiada sudah W-nya. Ke kanan pun tidak boleh pusing-pusing sudah. Tidak tahu bagaimana sudah W-nya nih. One way bearingnya tidak berfungsi sudah. Tidak tahu, jam sudah. Sepatutnya dia boleh pusing nih. Mananya tuh jam. One way bearing nih. One way bearing tidak berfungsi dengan baik. Sepatutnya nih barang berpusing nih. Macam mana nih? Bukan sudah one way bearing. Dua-dua pun tidak boleh pusing. Kiri dan kanan. Sepatutnya nih barang boleh pusing satu arah. Macam tadi one way bearing yang inilah. One way bearing untuk planetary gear set yang ini. Itu nampak. Dia boleh jalan tapi tidak boleh kita reverse. Kita pusing ke belakang tidak boleh. Sepatutnya ini pun sama starter nih. Supaya minyak itu tidak begini-gini di dalam kalau dia sudah return minyak sini. Masa sekarang apa yang kita mau pusing nih? Satu pun tidak boleh nih. Jam semua starternya. Gara-gara apa? Gara-gara minyak dan juga tekanan pada bahagian
bagian token botol ketika mati off, on off, on off, on off. So inilah yang bahayanya teknologi ASSE, Auto Start Stop Engine. Jadi jangka pendek oke, jangka panjang tidak boleh. So yang lain kita tengok habis semua dia makan. Jadi beban itu terlampau tinggi dan kita dipahamkan kereta ini memang untuk apa mau cakap apa Maxim. Jadi Maxim ke apa tuh e-hailing lah. Sepatutnya kita tidak salah benda tuh. Yang penting kita servis minyak mungkin kalau orang lain tuh 6 bulan sekali, kau 2 bulan kau gantilah minyaknya sekali. Kalau engine tuh 2 kali lah kau tukar. Kalau gearbox mungkin 2 bulan sekali tukar minyak dengan filter. Jadi tidak rugi. Oke? Jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Jadi dari segi keseluruhan 2 puncak utama yang kita nampak, 3 mungkin body warp juga masalah. Ya, negara mechanical ada 2 yang nampak, yaitu token bottom masalah dan juga direct drum masalah. Dan untuk body warp kita akan tengok dulu, kita akan uji. Kalau dia tidak oke juga, pas kita ganti 1 set. Jadi itu saja daripada saya, insyaAllah. Berapa minit sudah kameramen? 35 menit. Sikit saja itu. Oke, jadi itu saja. Apa yang baik itu semua daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang buruk itu adalah kelemahan saya sendiri. Jika video ini bagus, jangan lupa subscribe, like, share, ataupun komen. Mungkin juga Anda pengguna Beza yang sentak-sentap, termenung ketika pagi. Ya, mau di rest tinggi baru jalan. Itu pun jalannya pun macam apa saja, kasihan, macam kura-kura. Mungkin boleh komen-komen, tapi komen yang membina ya. Jangan kondem saya blok. Jadi ini channel adalah channel edukasi, bukan channel orang bilang mau tunjuk kita pandai ke tidak. Kita share saja, mudah-mudahan ilmu yang serba sedikit ini memberi manfaat pada orang lain insyaAllah. Jadi jangan lupa subscribe, share, and comment. Oke, thank you. Assalamualaikum, bye-bye.